Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи жәларбжьаратәи атранспорт аиҭанеиааиразы акомиссиа алахәылацәа реилатәара. Аԥсны аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзуреи аекономика аминистри рхаҭарнакцәа иахьа Очамчыра араион иаҭааит. Аԥсны раԥхьатәи амобилтә еимадара «Аҟәафон» сынтәа 15 шықәса ахыҵуеит. Ииуль 12, аԥшьаша аҽны имҩаԥысуеит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа изаамҭанутәи аилатәара. Ирыхәаԥшраны иҟоуп азҵаарақәа 14. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аиааира абираҟи ақалақь ргыларатә кодекси аныҳәақәеи агәаларшәагатә мшқәеи рзы азакәанқәа рпроектқәа. Адепутатцәа убасгьы ирыӡбараны иҟоуп акадртә зҵаарақәа. Иахьа Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа идикылеит Урыстәыла атранспорт азы аминистрра ахаҭарнакцәа. Ирылацәажәон ауааԥсыреи аидареи мҩанызго атранспорт Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа рахысра армариара азҵаарақәа. Аԥсны ахаҭарнакцәа ажәалагала ҟарҵеит Урыстәыла атранспорт азы аминистрра аныҟәара азин аҟаҵаразы еиқәдыршәо ашәҟәқәа рхыԥхьаӡара иацырҵарц. Убри аан аиԥылара иалахәыз иазгәарҭеит аԥхын аҳәаа иахысуа автомашьынақәа рхыԥхьаӡара ишызҳауа. Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиеи Урыстәыла атранспорт азы автомобильтә маҵзура адиректор хада Алексеи Двойныхи убасгьы иалацәажәеит амшынтә транспорт аусура аларгара азҵаара аидареи ауааԥсыреи рныҟәгаразы. Имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи жәларбжьаратәи атранспорт аиҭанеиааиразы акомиссиа алахәылацәа реилатәара. Аԥсны аганахьала акомиссиа анапхгара азиуеит аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба. Урыстәылантәи ааԥхьара змаз ирзеиҭаҳәан ареспубликаҿ еиҿкаау аусурақәа ртәы. Адгәыр Арӡынба иҳәеит хықәкы хаданы ишрымоу имҩанырго ауааԥсыра аҭагылазаашьа бзиақәа рзаԥҵара. Иазгәеиҭеит шықәсык иалагӡан Урыстәыла аганахьала аҳәаа ахысреи ауаа рымҩангареи азин рызҭо ашәҟәқәа 11 000 шеиқәдыршәо, аха урҭ рхыԥхьаӡара шмаҷу. Аиԥылараҿы убасгьы иҳәан, Аԥсны еиԥш Урыстәылагьы амаршрутқәа рҳәаа арҭбаара ахәаԥшра аҭахны ишыҟоу. Иазгәаҭан шықәсык иалагӡан атранспорт аиҭанеиааиразы акомиссиа имҩаԥнагахьоу аусурақәа шмаҷым, аха аԥхьаҟа иӡбатәны ишьҭоу азҵаарақәагьы шыҟоу. Амиссиа шьақәыргылоуп Аԥсни Урыстәылатәи аҳәынҭқарра ирыбжьоу аиқәшаҳаҭрақәа рыла. Насгьы акомиссиа аус ауеижьҭеи уажәшьҭа акыраамҭа ҵуеит, есышықәса зныкымкәа имҩаԥысуеит аилатәарақәа, ма Аԥсны аҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуеит, ма Урыстәыла. Иахьатәи аилацәажәараҿы еиҳарак еибырҳәон уаанӡа иаԥҵаз аиқәшаҳаҭрақәа рынагӡара, насгьы абас абри акомиссиа уаанӡа ианеиқәшәоз излацәажәоз аусқәа аиҩызара иазкны убри аиқәшаҳаҭрақәа анагӡара иҟоу, иалҵуаз алҵшәақәа реилыркаароуп. Насгьы уи аус ҽнакала инҵәо усӡам, уи есымша имҩаԥгатәуп азыҳәаны, убри азы аиқәшәарақәа рҵакы дууп, избанда убас аилацәажәарақәа раамышьҭахь аганқәа еилыркаауеит, иаҳарак рхы зԥырҵаша, иаҳарак русқәа ахеиқәдыршәаша. Аԥсны аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзуреи аекономика аминистри рхаҭарнакцәа иахьа Очамчыра араион иаҭааит. Дара еилыркаауан арахь аинвесторцәа раагаразы алшарақәас иҟоу. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны араионқәа ирҭаауеит аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура ахаҭарнакцәа, аекономика аминистрра ишьақәнарӷәӷәаз аплан инақәыршәаны. Дара хықәкыс ирымоуп араион аинвестициатә мчхарас иамоуи, убас аҭыԥантәи аусҭгылаҩцәа русураҿы ирԥыло ауадаҩрақәеи реилкаара. Абри аԥшьбатәи араионуп ҳахьнеиуа, уи аԥхьаҟа Гал ҳаҟан, Тҟәарчал ҳаҟан, Афон ҳцеит. Ҳара нас ҳнапы злаку уажәы аусқәа, абарҭ араионқәа ҳрылсны, анаплахқәа иҟоу, нас аинвесторцәа аус ахьыруа, егьыс нас апредприятиақәа ахьыҟоу, убас нас ҳрызҵаауеит апроблемақәа ирымоу, ҳаргьы нас абри араионқәа зегьы ҳанрылсо, апредприниматель ихсала ҳасабала ҟаҳҵар ҳҭахуп. Насгьы ҳаԥхьаҟа, нас, ирымоу апроблемақәа роума, егьырҭ иҟаҵо иҟаҵаны иҳалшо, егьи, нас убарҭқәа ҳрылацәажәаны, Министерство економика ахь инаҳгоит арҭ азҵаарақәа. Аинвестициатә маҵзура ахаҭарнакцәа имаҷымкәа азҵаарақәа рыман араион анапхгара рышҟа. Урҭ рҭак ианазыӡырҩы, иалацәажәеит ақалақь аҿы абизнес аҿиара аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Араион ахада Хьрыԥс Џьапуа иҳәеит, аинвесторцәа раагара аидеиа шыбзиоу, избанзар, Очамчыра иҟоуп дара азҿлымҳара зырҭаша аҭыԥқәа. Иаҳҳәозар, амшын ахықә ҭацәуп, адгьылқәа аус зыдулам маҷымкәа ишьҭоуп. Убри аҟнытә, араион аинвестициатә мчхара аиӷьтәразы ҳазыхиоуп аинвесторцәа радыԥхьалара ҳәа азгәеиҭеит Хьрыԥс Џьапуа. Очамчыра араион иамоу алшарақәа, зегь раԥхьа иргыланы ақыҭанхамҩатә культурақәа реизырҳараҿы, нас убырҭ ирылхны аалыҵқәа реиҿкаараҿы, хымԥада, аԥхьаҟа иаҳзацҵозар, иахьа иҟаҵо инаҷыданы, аекономика аизҳара амҩа ҳақәуп ҳәа иазуԥхьаӡартә еиԥш иҟоуп. Хаҭала шәахьнеиуа анаплакқәа рҿы, хымԥада, уи ижәбоит, азҵаарақәа иқәгылоуп. Аԥара аԥшаарагьы, нас ауадаҩра шацугьы уԥшаар ҟалоит, азауад ургылар ҟалоит, аха аалыҵ ахьуго, иахьаауго, уа иҭҵааны иҟамкәа, иааҟаҳҵо зегьы ушьҭаны проблеманы ҳҳәынҭқарра мацара акәӡам, иара убри аус иаҿу ирзынхоит. Абри зегь раҵкыс ихадароу акы акәны абас шәахәаԥшларц сҭахуп, аԥхьаҟагьы нас абарҭ аусқәа шәанрылацәажәо. Анаҩс аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзуреи аекономика министрра ахаҭарнакцәеи рҭааит анаплакқәа. Иаҳҳәозар, Очамчыратәи анаплакы анхара аҟны ирлагоит ахрыӷи ашылеи, аҭыԥан иаадрыхуа аџьықәреи иалхны. Шықәсык ауп иҵуа аџьармыкьахь раалыҵ цәырыргеижьҭеи. 45 мааҭ ҳәа ирҭиуеит акила, аха ари аалыҵ Тҟәарчал, Аҟәа, Очамчыра иҟоу адәқьанқәа рахьтә акык-ҩбак рҿы ауп иахьыҟоу, избанзар, аҭыҩцәа зегьы ирыдыркылаӡом, ахә цәгьоуп ҳәа. Анаплакы аиҳабы иҳәоит, 50% иадамхаргьы, адәқьанқәа рҟны раалыҵ ргозҭгьы, рекономикатә ҭагылазаашьа акыр ишеиӷьхоз. Еиҳа еиӷьаршьоит зыхәмариоу Урыстәылатәи иааго апродукциа, уи еиҳа афеида рнаҭошәа ус рбоит. Ҳара иаҳҭаху мацара акы заҵәык ауп, иҟазаат уигьы, аха авараҿ ҳа ҳтәқәа иаддыргылаат, ахәаҩ иалихып иара еиҳа игәаԥхо, игәамԥхо. Мышкы иалагӡаны ари анаплакаҿы иҭрыжьырц рылшоит имаҷымкәа аалыҵ. Аинвестициатә маҵзура ахаҭарнакцәа ирҳәеит, аалыҵ аҭираҿы ацхыраара шыҟарҵо. Аинвестициатә маҵзура ахаҭарнакцәа убасгьы иаҭааит Очамчыратәи аԥсыӡтә наплакы «Хамса». Араҟа аԥсыӡтә шылеи ашшеи ирылхны иҭрыжьуеит еиуеиԥшым аалыҵ. Ауадаҩрақәа иацу, нас ари хәыҷык еимаку усны иҟоу, абри апланқәа анышьақәдыргыло аекономика аганахьала. Убысҟаны зегьы ирҭахуп ацифрақәа дуны иҟазар. Аха ари шәарыцароуп. Аԥсыӡ иахьа шәарыцара уцар, ҳәыҳәк ушьыр ауеит, 10 ушьыргьы ауеит, аманшәалара шуқәшәо еиԥш. Ари тем более мшын нхоуп аӷбақәа, амш цәгьа ыҟоуп, ацәқәырԥақәа ыҟоуп, иара аҟамзаара ыҟоуп. Ну, уи ҳазмырманшәало усқәоуп. Сынтәа 14 мшӡатәк роуп аус иахьаҳуаз. Хымз аус ҳауан, иахьа аԥсыӡ ыҟаӡам. Имаҷуп уажәы Аԥсны иахьаҵанакуа амшын атерриториа иаҟны иҟаӡам, иҭаӡам. Аԥсны аԥсыӡ аӡәгьы иааирыхӡом. Аԥсыӡтә наплакы «Хамса» еицыртәуп Ҭырқәтәылеи Аԥсни, раалыҵ рҭиуеит Ҭырқәтәыла мацара. 2016 шықәса рзы аус адырулеит 20 000 тонн аԥсыӡ. Ари аԥсыӡ еиҳарак ареспублика амшын аҟны ианыркуа ԥхынҷкәын инаркны хәажәкыра мзанӡа ауп. Аинвестициатә маҵзура ахаҭарнакцәа рзыӡырҩит анаплакы аусураҿы уадаҩрақәас ицәырҵуа азҵаарақәа. Урҭ зегьы еихшьааланы ауп алкаақәа шыҟарҵо. Аԥхьаҟа аинвестициатә маҵзура ахаҭарнакцәа убасгьы ргәы иҭоуп Очамчыра араион даҽазнык иаҭаарц. Анаҩс игәарҭоит ақыҭақәа рҿы иҟоу анаплакқәа русушьа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа имҩаԥысит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩбеи ООН арҿиара апрограмма еснагьтәи аҳәаақәҵаҩ Нильсон Скотти реиԥылара. Ирылацәажәон ари апрограмма Аԥсны анагӡашьа азҵаарақәа. Нильсон Скотт дырзааҭгылеит анапхгара зиуа аусбарҭа ҳазҭоу уи 2019 шықәсқәа рзы ареспубликаҿы инарыгӡаны иҟоу аусқәа ртәы. Даур Ақаҩба иазгәеиҭеит арҿиара апрограмма анагӡашьа адәныҟатәи аусқәа рминистрра иҳәаақәнаҵаларц шакәу. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит убасгьы егьырҭ азҵаарақәа. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Аҟәа ақалақьтә усбарҭа ашьаусҭҵааратә ҟәша аус хацнаркит амҳаџьырцәа рыхьӡ зху аԥшаҳәа 88-тәи адәқьан Через бџьарла иахьақәлаз инамадан. Ари ахәҭаҷ аҟны иарбоуп гәыԥҩык заа еицәажәаны абџьар рхы иархәаны ацәгьоура ргәы иҭакны инеит ҳәа. Уаанӡа ишаҳҳәахьоу еиԥш, ари ацәгьоура иалахәыз зегьы рхаҭарақәа шьақәыргылоуп, аӡәы дырбаандаҩуп, иара имхуп абџьар. Уажәы ауснагӡатәқәа рыдыркылоит ари ацәгьоура иалахәыз егьырҭ иахьыҟоу шьақәыргыланы раанкыларазы. Ҳтәылаҿы амармалташьтә ԥты анырҵәара иазку ауснагӡатәқәа ирыцҵо, ааигәа Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра ареспублика араионқәа зегьы рахь араионқәа рқыҭанхамҩа аусбарҭақәа рхылаԥшрала ирышьҭит ахәаҷа нзырҵәо ахәшәқәа. Урҭ ауааԥсыра хәыда-ԥсада ирзыршоит, дара изларылшо ала амармалташьтә ԥты ндырҵәаларц. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Амармалташьтә ԥты Аԥсны шықәсқәак раԥхьа иқәнагалеит. Ари ахәаҷ ахк цәырҵижьҭеи ирацәоуп ақыҭанхамҩа знапы алаку ирнаҭо ааха. Ашәыра, уҭраҭых, амхы уҳәа уи зегьы ирԥырхагоуп. Еиҳаракгьы уи ҟанаҵо аԥхасҭа зныруа анхаҩыжәлар роуп. Амармалташьтә ԥты иахҟьаны адгьыл иқәаарыхуа анхаҩцәа иҳаҩсыз ашықәсқәа рзы рҽаҩрақәа бжьысит. Ари азҵаара аӡбаразы аҳәынҭқарра аганахьала аусурақәа жәпакы мҩаԥган. Аԥты анырҵәаразы ахәшә ҷыдақәа изныкымкәа ҳтәылахь иааргахьеит. Ааигәа Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра ахаҭарнакцәа ҳтәыла араионқәа зегьы рзыршеит ахәшәқәа. Урҭ ауааԥсыра хәыда-ԥсада ирырҭоит рбаҳчақәа рхәышәтәырц азы. С Российской Федерации поступило у нас 5000 литров. Они были розданы по районам, главам сельхозуправлений. И ещё у нас поступило с неправительственных организаций 26 980 литров. Все эти препараты были розданы безвозмездно. То есть люди обращаются уже непосредственно, если это в районе, обращаются в районные сельхозуправления, если это в какой-то деревне, обращаются к главе администрации на выдачу тех или иных препаратов. Человек по заявке, он говорит свою площадь, какие культуры у него растут. Исходя из этого, у нас есть расчёты, и выдаётся именно то количество, которое ему нужно будет для обработки своего приусадебного участка. Аԥты аҿиара алмыршаразы анхаҩцәагьы ирылшо ҟарҵоит. Аџьабаа зду раарыхрақәа бжьымцарц азы амармалташьтә ԥты нзырҵәо ахәшәқәа рыла рыдгьыл ҵакырақәа рҿы ахәышәтәрақәа мҩаԥыргоит. Дара иазгәарҭоит афҩгарақәа шьаҭанкыла рнырҵәара шыуадаҩу, урҭ аамҭак азы рхыԥхьаӡара еиҵахаргьы, нас ипылыпылуа ишаацәырҵуа, аха ус шакәугьы дара раарыхра еиқәырхаразы рбаҳчақәа шырхәышәтәуа. Третий раз я его обрабатываю, участок, весь участок обрабатывал. Ну, я так заметил, что клоп ушёл. В основном, основная масса клопа ушла. Есть, так редко попадаются. Но думаю, это лечение поможет ему вообще убрать с моего участка. В прошлом году я не обрабатывал, и мой орех очень сильно пострадал. Даже вот собранный орех, я его не почистил, так и он остался вонючий. Аспециалистцәа излазгәарҭаз ала, ахәаҷақәа рнырҵәаразы ахимикатқәа ҳтәыла мрагыларатәи ахәҭахьы еиҳа ашьҭра аҭаххеит, избан акәзар, ари ахәҭаҿоуп ахәаҷақәа ахьырацәоу, егьырҭ араионқәа рҿы аасҭа иҟарҵаз аԥхасҭагьы ахьыӷәӷәоу. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны раԥхьатәи амобилтә еимадара Аҟәафон сынтәа 15 шықәса ахыҵуеит. Ари аиубилеитә рыцхә уи аусзуҩцәа ишазгәарҭо еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Абар, 15 шықәса ҵуеит Аԥсны раԥхьатәи амобилтә еимадара Аҟәафон ауааԥсыра зхаҭабзиара ҳараку аимадара рхы иадырхәаларц азы аус ауеижьҭеи. Аилахәыра знысыз амҩа ҭәын қәҿиарала имҩаԥгаз аусурақәеи ауадаҩрақәа зцыз ахазы нагӡара алыршахаз адҵақәеи рыла. Урҭ зегь хықәкы хадас ирыман абонентцәа аимадара ахархәаразы иманшәалоу аҭагылазаашьақәа рзаԥҵара. Аҟәафон аусура ианалагаз амш есышықәса иазгәарҭоит, аха сынтәа иаԥу атрадициақәа ирыцәхьаҵны, аимадара ахаҭарнакцәа аныҳәамҽхакы ҭбаала азгәаҭара иаҟәыҵит, иӡбан агәыҳалалратә усқәа азҿлымҳара рыҭара. Есышықәса акампаниа Амшира аҽны ҳара имҩаԥаҳгон еиуеиԥшым аконцертқәа, агәырӷьаратә программақәа, аха сынтәа акампаниа акомпаниа аиҳабыра ус иаӡбеит, аҳәынҭқарра аҩныҵҟа аҭагылазаашьа иахәаԥшны аԥарақәа зегьы агәыҳалалра азоужьра. Урҭ аԥарақәа ԥшь-хәышәтәырҭак ирызшахоит. 2003 шықәса рзы зусура хацзыркыз аимадара ахархәашьа аҟны аҿыцрақәа аларгалон, урҭ амаҵзура дырманшәалон. Ҳтәыла ахи аҵыхәеи инхо зегь ҭелла аимадара рыбжьазарци иласу аинтернет ахархәареи рзы иҟаҵоуп алагалақәа рацәаны. 2017 шықәсазы аилахәыра аиҳабыра ирыӡбеит аимадара аиӷьтәразы ҳтәыла зегьы аҟны аус зуаз амыругақәа аҿыцқәа рыла рыԥсахра. Имҩаԥысуаз аусурақәа рымҽхак ҭбаан. Иазгәаҭатәуп ҳаамҭа иақәшәо атехникатә мыругақәа рыла аимадара аиқәыршәара ахьынӡамҩаԥысуазгьы уи аусура шаанкыламыз. Иахьа Аквафон ари 200 иреиҳаны аплощадкақәа амоуп, еиӷьхарц иаҳҭахуп, абри ақалақь аҿы ишыҟоу еиԥш, ақыҭақәа рҿгьы иҟалартә еиԥш, амобилтә интернет рхы иадырхәо, избанзар уажәы зегьы ақыҭаҿ дынхома, ақалақь дынхома, аҿар ашкол дҭоума, зегьы аинтернет аҿы акы иахәаԥшуеит. Мыруга рҿыцра ҳалгеит абыржәы иаҳхысыз амзақәа рзыҳәаны. Уи даара ихьанҭаз, аџьабаа змаз усын, аха уи ҳара ҳаԥхьаҟа ҳԥеиԥш иахәартә еиԥш убыс иаҳхаҳгеит. Убри ашьҭахь ҳара шьаҿак аԥхьаҟа ҳгыларатә ҳҟалеит, избанзар зегьы иҿыцыз ала иҳаԥсахит, иаҳа уи анаҳаԥсахуаз аԥсахра мацара акәӡам, иҵегьы амч, алшара иацҵаны иҟалартә еиԥш иҟаҳҵеит. 300-ҩык инарзынаԥшуа Аквафон аусзуҩцәа азааԥсоит абонентцәа еиԥҟьарада аимадара рымазарц. Иазгәаҭатәуп аилахәыра ауааԥсыра ирыднагало атарифқәа есааира рымҽхак шдырҭбаауа. Убас ааигәа ҿыц иалагалан атариф-конструктор. Атариф-конструктор даара гәаҳәарала ирыдыркылеит ҳауаажәлар, иара ҳауаажәлар рыдагьы ҳасасцәа. Избан акәзар, ари атариф даара ифеидоуп ирацәаны ицәажәо рзыҳәан, насгьы аинтернет активла зхы иазырхәо рзыҳәан. Дара Урыстәылаҟа иасырц рылшоит аминуҭқәа уа иамоу рыла. Еснагь аҿиара амҩа иану амобилтә еимадара Аквафон ари нахысгьы абонентцәа зладыргәырӷьаша аиҭакрақәа ралагалара ргәы иҭоуп русураҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы Гәдоуҭа иаатуеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Леонид Ҳаразиа ихьӡала абокс азы жәларбжьаратәи атурнир. Иазгәаҭатәуп Леонид Ҳаразиа иааӡамҭацәа рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу Урыстәылеи Европеи рчемпионцәа. Сынтәатәи аицлабрақәа иалахәхоит Урыстәылатәи арегионқәа жәпакы рхаҭарнакцәа. Атурнир хыркәшахоит ииуль 15 рзы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, иналак-аалакны ақәа леиуеит, уахынла 20-25, ҽынла 27-32 градус ишоурахоит, амшын ҵаҟәандара 27 градус. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.